Enggo sue arihndu duana. Lendo pasu-pasu. Si mbelin alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, sagelahna celus bas percuban. Sanga kekeleng si erdalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sanga kekeleng si erdalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Perban enggo sue arihndu duana. Lendo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubuta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah mehamat man perbulangen. Mering bagi rudang-rudang. Mejuah-juah sangap kam bas perjabunndu. Nina Tuhan, "La mehuli adi jelma nggeluh sisada-sisada." E maka bahanna temanndu nggeluh i bas ngalaken kegeluhen. Ras nina pe man banta, "Talukenlah isi doni, ertandalah kam seh ranak ras erkempu." Perban enggo sue arihndu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si empo, kelengi ndeharandu, jadi kam pematang i bas jabundu. Kam si terserah pasu-pasu i bas Dibata nari. Tek kami maka kam ipake Dibata i bas dahin enda. Bujur i bas pengendesenndu, ertoto kita maka lakon pemasu-masun enda banci erdalin alu mehuli, seh sura-sura Dibata ras malem ateta kerina. Mari, landu ras kita bengket ku rumah pertoton enda. Pelan ya. Ayo, lagi, lagi, lagi. Dua insan bersatu. Lagi, lagi. Dalam cinta kasih Tuhan. Berikan janji setia di hadapan Tuhan dan umatnya. Kau pilih jadi satu. Dalam rangkaian hidup baru, jika Tuhan persatukan, tak dapat dipisahkan. Puji gelarNa si badia. Kupuji Kam Tuhan, pasti dapat kegeluhen. Sudah meriah, musuhku ibasa. Terpuji Tuhan, rasa. Hati menderita dan ku tak berdaya menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Dulu ku tak tahu dan ku tak mengerti menghadapi semua. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku menyadari semua, semua. Kita pada waktunya mejuah-juah man bandu, menjadi mergana kalimbubu kami, Tarigan mergana, khususna kedua kam pengantin. Khususna man turangku, rencana Tuhan begitu indah man keluarga turangku. Selamat, selamat. Kini ku melihat dan ku merasakan indah rencanamu. Tapi ku mengerti sekarang, Kau tolong padaku. Kini ku melihat dan ku merasakan indah. Ndeharana bali ras batang anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, gelah idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Seh i jenda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto guna Kata Dibata. Kenca bage ibahan Tuhan Dibata maka ntabeh pertunduh manusia ndai, janah sanga bage ibuatna sada tulan rang-rangan, jenari itutupna ka alu jukung. Ijadikenna sekalak diberu i bas tulan rang-rang e nari, kenca bage itaruhkenna man manusia ndai. Nina manusia e, "Enda nge maka enggo payo. Tulanna i bas tulanku nari, janah jukutna i bas jukutku nari. Diberu gelarna perbahan ia ibuat i bas dilaki nari. Em sebabna dilaki nadingken nande bapana, gelah ersada ia ras ndeharana, maka duana enggo jadi sada." Seh i jenda. Syalom man banta kerina. Syalom man bandu, kekelengen kami duana, Niko Pranata Pandia ras Jun Pria Dama, duana, kekelengen kami. Sebab kekelengen kami, Pandia mergana, idah kami agak serius ia bage, agak serius dalam arti mungkin ban seriusna ia ntah semangatna ndai, ngogeken si harusna responsor ndai pe lanai inget. Kekelengen kami bage. Tapi lit kakak pernah sungkuni kami, engkai maka la berubah raut mukakndu dari awal. Serius kam lalap ning kami pernah ngasa-ngasa ngedung pemasu-masu, erkite-kiteken gedang-gedang acara pemasu-masu ndai pandita. Si tuhuna bas pusuhku ngapal-ngapal perpadanen aku nina bage. Tapi kam duana yakin kami enggo mesikap i bas kesikapen seh ku je. Kekelengen ni Tuhan, i bas perjabun kalak Kristen, kita enda, lit sada poin tah pe roh perjabun kalak Kristen e si cukup membedaken ras perjabun si debanna. Erkiteken sieteh bahwa bas hubungen perjabun kalak Kristen enda, ipebelin ras pe ituriken rusur maka kita la siganjang teruken i tengah-tengah jabunta ras pasangenta. E maka akap kami, adi kin sebelah pihak ngenca rusur atena man beginken ras man pebelinenken, jadina jabu e la dame. E maka lit bagenda sada kisah. I bas sada PJJ pulung je, kebetulen pandita pe hadir wari si enda. E maka ipandu pandita sekaligus penungkunen, sebab awal tahun e. "Kai si gejapkenndu kal si mbelinna?" nina pandita ndai. "I bas tahun enda keleng ate Tuhan man bandu," nina. E maka benaken pandita ndai lit saitun je, reh nina saitun ndai ngaloi, "Aku tahun enda malem kal ateku erkite-kiteken kai. Enggo ndekah kal kami ertoto ras ertima kerna kempu kami dilaki lah diam enda." E maka seh tahun enda. Mantap nina pandita ndai, si deban pe senyum-senyum, sebab baba dame, oke. Terusken si peduaken lit je Mamre, kai si gejapndu si luar biasa tahun enda? Reh nina sekalak Mamre ndai ngerana bas PJJ ndai. "Aku luar biasa kugejapken pasu-pasu Tuhan, malem ateku erkite-kiteken kai. Sawit si kusuan kurang lebih 5 tahun si lepas, kutahanken kal, irit kal erjajan, kule kopi pe, wari enda tahun enda enggo kugejapken pasu-pasu Tuhan. Enggo banci kualoken ulihna," merana. E maka terus nge lit je sada Moria. Moria ndai nina, "Aku la pedah," nina. Labo mbiar naka pandita ndai ras si nterem pulung, mo bage. Adi kita pulung PJJ mo bage, ninta mo motivasi nge ate. Eh, ula kam mbiar, Turigan, kai si gejapkenndu? Ula nalalap bibi ndai. Eh, labo mbiar nina, la dage masalah nina, lang nina ka serayan ndai ka. Mama ngenta dah kam, si nterem ndai pe mamang atena, pandita ndai pe. Kai kal nge kapndu si luar biasa adi terjeng banci ndarat nonton gendang berngi nina. Erkite-kiteken kepeken, reh nina Moria ndai. Sanga rumah denga bapa anak-anak tengah jam. La pernah aku banci ndarat. Adi berngi, merhat pe aku nonton perkolong-kolong, nina. Jadi maksudndu, ban lanai rumah Mamre ndai maka gejapndu malem atendu pasu-pasu tahun enda, nina. Ningku pe nde ula Turigan jenda, nina. Lang e nge, nina. Ban lanai rumah bapa anak tengah-tengah jabu, bibi enda kepeken, enggo dame kal gejapna erkite-kiteken selama enda bagi kata kami menaken ndai. Sembelah rusur man beginken kata e. Kata perbulangen maka mentas. Kai pe sura-sura pengarapen si Moria tengah jabu la banci seakaten kata perbulangen ngenca. Te kami ngatakenca dah kam, daramindu pe bibi enda ja pandita nindu kari pe. Labo kal man daramen, bage maksudku. Antusenna nge enda bage. Ate kami ngatakenca situhuna roh perjabunta kalak Kristen e min arusna lit keseimbangen si la siganjang teruken i tengah-tengah rumah tangganta. Adi enggo kin kai kata si ndehara maka mentas pagi, ntah si Moria. Ikakap bage. Rajin pe ate Mamre reh Mamre. Adi ula nakakenca berkat rumah nari, la ka berkat. Jarang kang bage, me bage, tapi lit. Kekelengen Tuhan min arusna e la jadi erkite-kiteken kai, Dibata nepa diberu sue oraten si ogeken kami ndai, labo e itepa. I bas tulan bara pundak, guna jadi beban nandangi si dilaki. Rikut pe la itepa i bas tulan takal nari, lako e jadi saingen man si dilaki. La itepa i bas tulan nahe nari, lako man dedeh-dedeh kita si dilaki enda. Tapi itepa ibuat i bas tulan rang-rang si dilaki nari, si kene rembak ras jantung. Guna man keleng-kelengen si dilaki. Bapa si ersinga kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus undang-undang nari, si soh keriahen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perpulungen arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia bali, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniulin kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kepel ukur orang tua, meriah ukur kami kerina. Toto kami gelah panjang perjabunndu. Perpadanenndu la teguh tikemndu. Gia lawes nadingken nande bapa, gelah kam lalap ersada. Adi enggo erjabu, kam lanai bo dua. Tetap sada arindu, kekelengen ola leka. Suku paksa gulut pe jine, ntah pe ndele ate, pengarapen ola bene, jumpa kemalemen ate. Enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna." Jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus, sabap atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, "Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?" Erjabap Yesus, "Lenga kin iogendu kata si tersurat i bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si Nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu?" Jenari nina si Nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki man nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak si dilaki. Kam si dilaki, Atendu keleng man ndeharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana keleng atena badanna jine. Ola merawa-rawa kempasa. Pertemanilah ia, bereken man bana cukup kemulian, bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage kap kata Dibata kempak si diberu. Kam si diberu ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge penghulu ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen, tegel ukurndu, mehangke, pekena-kena jabundu. Pemetikndu sebo arah darat, bagi ngayamkenndu. Make barang emas, ruisken uis mejile, tapi manusia si i bas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage ipedahken Dibata man bandu duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang, ras keleng ate, man senina i bas mekuah ate, ras meteruk ate. Ola subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling. Tapi pasu-pasu, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Dame ni Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan e kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras pendahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata, kerna palas, tujun, ras pendilo ku bas perjabun, e maka selaku persuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah pegancih-gancih kam duana, melasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaah. Dama, Jun Priadama beru Tarigan jadi ndeharangku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas paksa senang, ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat, ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur, bage pe erceda ate. Janah aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Aku si Jun Priadama beru Tarigan buat kam si Niko Pranata Pandia jadi perbulangenku. Janah aku erpadan ngaloken kam subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur ntah pe erceda ate. Janah aku erpadan jagai kebadian perjabunta seh Dibata nirangken kita alu kematen. Kawali Dibata kam, si angayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena nandangi kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahan. Amin. Pasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si empo, kam si terserah. Bahanlah Tuhan Yesus man temoindu, rasu-rasu ras si mehulisa. Si jujur perjabundu, ras ukur pe ras perate. Sangkep keleng i bas kam pekepa, la desah pe senina kemate. Oke, ya, ke kamera foto sekali. Ke sini sekali. Senyum. Dua senyum. Oke. Oke, kamera sekali. Sekali, sekali, senyum berdua, satu, dua. Oke, nice. Tuhan labo njadiken si bagi ukurta saja, tapi pe lit si la bagi ukurta. Kuendesken tetap jabungku man bandu, Tuhan, maka sangap jabu kami dingen ermulia Kam tetap. Amin. Amin. Rende kita kekelengen Yesus kempak manusia. Tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Buka ya, buka gelah idah ya. Silahkan man foto, syuting. Oke, ini kita bercanda. Ya. Dari sini semua. Senyum ya. Satu, dua. Bentar lagi, satu, dua. Dua dah. Oh, ya. Dua dah. Oke. Oke, lihat sini. Senyum, satu, dua. Lagi, sekali lagi. Satu, dua. Oke. Perban enggo sue arihndu duana. Mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kuh sangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si keleng-kelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi tengah kerja, terlebih-lebih man kalimbuhunta. Mejuah-juah sangap kam bas perjabunndu. Nina Tuhan, "La mehuli adi jelma nggeluh sisada-sisada." E maka bahanna temanndu nggeluh i bas ngalaken kegeluhen. Ras nina pe man banta, "Talukenlah isi doni, ertandalah kam seh rana ras erkempu." Perban enggo sue arindu duana, nggeluh pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kusangkep nggeluh ras teman-temanta. Alokenlah dage kena kami enda, si kekelengen lah kena duana. Ula kam lupa ndahi kena kerja, terlebih-lebih man kalimbubunta. O kam si enggo kelengi ndeharandu, jadi kam pemetang i bas jabundu. Kam si tersereh mehamat man perbulangen, merim bagi rudang-rudang. Mejuah-juah sangap kam i bas jabundu. Toto kami jumpa bulan ras matawari. Perban enggo sue arindu duana, mindo pasu-pasu man Tuhan Dibata. E me dalanna kita pulung i jenda. Kusangkep nggeluh ras teman-temanta.